Lam no ham ka tho hai. Zok hai sung dam le lom te mo Pathian no kam ka tho no lom chuan min kan hum zo sung chu kan hum zo zo khai zo pani zong apam khau pi sa no tu in lo kam chiu kumung kumung ka ngai mata akia lo phuna sa no tam lo phuna dam te ma Pathian na ma chuan min e tani ta zang koi chan zong bin thiang ma pho so khau to ka Pathian ming thang thai ska so. Hramthok thlacam ding kha hmai ah rak kai ve law. Baibal pakhat ka rel lai kan pum kan hruaitu dingah cun hramthok thlacam tuni thlacamnak ngeih lai. Mah a dih khan kanmah le chang chang tein project nih a kan hruainak tein kan i thawh khawh le tuan khawh kan i zuam cio hna lai. Keimah dir hau ti loin timi kha a hmasa bik ah ka vun chimh duh. Salm 27:1. Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Ahohmanh ka ṭih hna lai lo. Bawipa cu a ka huhphengtu ralhruang a si. Ka thin a phang lai lo. Kan Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nitin zantin ngam daihnak thawlam a kan hruai zungzal tu ka pa hmasa bik ah na min cu thangphat si ko seh. Zarpui zarhat sung ka pa kan um kan ṭhutnak cung cio zongah damnak ṭhawnnak thawlam na kan hruai kan ei lawm. Ka pa ti ni a sunglawimi ka pa zarpui ni zong na ni ceu do na kan hmuhsak lawng si lo ah IMBC na fa ti zong minung mui pum kho nak caan pha caan sunglawi na kan pek mi zong ka pa kan ei lawm na min cu thangphat si ko seh. Ka pa ti caan cin pumnak hram kan thok le cang ti ni he ka pa na ma thaw kan au nak u siseh na thiang kan sak hnga mi seh na bia kan thei hnga mi seh maneu ni worship kan hruai hnga mi sung seh ka pa hi ve ta he na ma na kut thiang sung kan ta san ka pa na ma tu ni lam kan hruai ṭhan ko tiah tha ka cam kan bia mi kan pa Pathian nung. Tu cu kan fale friend worship sawmnak ah zepeih beng in sawm hna u sih. Hallelujah. Hi bantuk in chan ṭha cang sunglawi kan pe ṭhan tu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu zong a dir khomi paoh kan dihlak in kan dir hna lai i thangṭhatnak lei ah kan lut hna lai. Bawi Jesuh nih kan dawtnak kan dihlak in kan ruah ṭhan hna lai. Holh in chim khawh loin tiangin Bawipa nih kan dawt. A vel dawtnak kha kan ruah ṭhan hna u sih law vailam cungah kan tlannak le then khawh lo duhdawtnak in a kan dawtnak vialte tuni caan ah vun ruah ṭhan hna cu kan dihlak kan thinlung kan ruahnak dihlak in Bawipa sunparnak pe hna u sih. Holh in ka chim kho tiin sunparnak kan pek hna lai. Jesuh keimah a ka dawt cang. Vailamtahnak kha a huah cang. Vailamtahnak kha a huah cang. Keimah tlanh awkah dawtnak kha. Keimah tlanh awkah dawtnak kha. Hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a ka ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak ka tong i, misual mi keimah ka bawmh ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah ka bawmh ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Atu caan zongah Jesuh min sunglawi tein Bawipa sunparnak kan pek hna lai. Vawlei nih harnak a pek lai, siseh ti hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak ka lei ah cang atu. Vawlei zawtnak fahnak ti le Vawlei zawtnak fahnak ti Chim le mei bang Chim le mei bang zak hmanhseh, an tei ti lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi. Jesuh min sunglawi an thei ah, ruahcia ṭhawnnak cu an cam ding. Van lei zong lo nan nunnak Bawipa pek. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei ning hadamnak, a kut cu sunghnak in i tlei na damnak. Zawtnak ruangah kum zeizat Zawtnak ruangah kum zeizat Lungretheih le harsatnak le harsatnak in 30 kum rian pezeng pa a dam cang. Amen. Dam cang. Thleidannak ngei lo Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak, kan ca zongah kan damnak, na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah, Khrih ṭhawnnak cu an cam dih. Van lei zong lo na nunnak Bawipa pek. Thihnak tei vawlei a Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei ning hadamnak, a kut cu zumhnak in i tlei na dam lai. Kum 12 chung ti a chuakmi Jesuh puan ki tong in a dam, zumhnak in thlacam law khua cu tong. Amen. Lungawṭawmnak nih hin Lungawṭawmnak nih hin Ai thleng bal lo. Ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak thawngin na sunnak cu a dam cang lai. Jesuh min sung na thei Khrist ṭhawnnak cu an cak dih. Van lei sunglawi kan nunnak Bawipa pek. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei nin hadamnak. A kut cu zumhnak in tei, na dam lai. Hi zan sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law, Na lungthin dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah, a kut ṭhawnnak in na cang lai. Jesuh min sungah thei Khrist ṭhawnnak cu an cang dih, kannih sungah nunnak Bawipa pek. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei ning hadamnak, a kut cu zumhnak in i tei, na dam lai. Kum 12 chung ti a chuakmi, Kum 12 chung ti a chuakmi, Jesuh puan ki tawng in a dam, zumhnak in thlacam law a puan cu dam. Lungawt na ngei hin hlah mu, ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak, thawngin na zumhnak cu a dam cang lai. Jesuh min sungah. Jesuh min sungah a thei, Khrist ṭhawnnak cu an cang dih, van lei sunglawi na nunnak Bawipa pek. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei ning hadamnak, a kut cu zumhnak in tei, na dam lai. Hi lam sung ngaimi unau, Sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah, a kut ṭhawnnak thawngin a ka cang lai. Jesuh min sungah thei Khrist ṭhawnnak cu an cang dih, an ei sawlaw nunnak Bawipa pek. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei nin hadamnak, a kut cu zumhnak in tei, na dam lai. A kut cu zumhnak in na dam lai. A kut cu zumhnak in tei, na dam lai. Amen. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Hmasabik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu tuni cu kum thong hnih le kum 26 i thlakhat chung Bawipa nih damnak he member dihlak lam a kan hruai i a thla hnihnak chung a zarkhatnak kan luh zarh a si. Nihin ni caan ah Pathian thangṭhat in a rak chuak kho tu zumtu u le nau nu le pa nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar tlung ko seh timi kha van chim ta ka duh. E nihin kan Khrihfabu ah a voikhatnak aa pummi silole a lenglei kan pumhpitu tete kan um maw? Kan um ahcun kan ṭhutnak hmun te ah kan dir piak ta u law. Kan um lo, kanmah chunglawng te kan si. E, tu lio cu nikhua caan hna a chia ngaingai. Snow lio, khuasih lio ah hi zat minung Pathian nih amah thangṭhat kho ding in lam a kan hruai hi lawmh a um taktak. E, nikhua caan a chiat tuk ruangah kan hnu zarh zong ka hmun biakinn ah Pathian kan thangṭhat kho lo. Sihmanhsehlaw Zoom in Pathian thangṭhatnak program kan ngei kho i Pathian cungah kan i lawm. Zoom in online in aa telmi nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Kha kong he pehtlai in khan kan hnu zarh i Online pastor pa zong nih thawng thanhnak a rak tuah cang bantukin kan hnu zarh i cheuhra cheukhat le thawhlawm kong he pehtlai tein khan tuni ah leiba cawh bantukin van chim ṭhan ka duh. Khakha kan philh nak hnga lo te khan nan sanh cio ko lai te zumhnak zong kan ngei. Kan hnu zarh ca i thawhlawm a si ah siseh, cheuhra cheukhat a si ah siseh, e kan hnu zarh ca nan sanh dingmi te kha cabawm ah khan ṭial u law cuticun phaisa rel tik in khan punghman tein zarh tin tein thawhlawm kan hmuh ko timi langhter khawhnak ding ca tein khan cabawm tein khan nan rak ṭial cio nak lai te kha ka hmun in van sawm kan duh ko hna. E, thawngthanh ding cu a um lo. Bulletin ah kan rak langhter cangmi pumh a dih in khan nazi pali ah in charge peknak a um lai. Hi in charge peknak kha kan hnu zarh zarh hmasa in khan thawngthanhnak rak tuah a si cang. Kan hnu zarh ah rak tuah ding a si sihmanhsehlaw nikhua caan a rem cang lo ruangah cancel a si. Nihin ni ah tuah a si lai. E, thlacamnak zong ngei u sih law hi in charge i peknak hi Pathian hna a tlakmi in charge peknak a si khawh nakhnga ding caah thlacamnak zong ngei cio si timi te zong kha van sawm van nawl chih kan duh ko hna. Nazi pali a thok a si lai. Cun nihin ni ah CE lei zong caan an hmang kho rih lo. Viber group chung zongah CE lei director nih thawngthanhnak a kan tuah. Thlacam piak rianṭuantu thar tete zong thlacam piaknak ngaih a si rih lo caah khan CE lei program zong kha a kal kho rih lomi kha si. CE lei director nih zeitik in dah kan kai kan thok lai timi thawngthanhnak a um tik tu ah khan kan fa kan nau le kha CE lei zong kha an kai te lai timi te zong kha nu le pa nih theihthiamnak rak kan ngei hram u timi te zong kha van chim ka duhmi a si. Thawngthanh ding cu um lo. Bulletin kan tialmi in chat peknak zanlei kong, zanlei tuah dingmi program kong pakhat lawng kha a si. Kha in charge pek a dih in khan cun admin thar nih 2026 in hruai ṭhithruai a si lai i cu he pehtlai in khan amah admin thar nih khan thawngthanh ding tete zong kha hmaizarh lai in khan tam deuh in tuah a si te lai timi te zong kha van thanh chih ka duhmi a si. Cu vial cu siseh law kan palhmi le kan hrelhmi kan philhmi um ahcun hnu ah thawngthanhnak kha ngaih ṭhan khawh kan rak i zuam te lai. Lawmhnak tampi ka ngei. ISBC Pathian fadawt hna nan dihlak Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Si tunai secretary nih chim bantukin January thla thla khat chung Bawipa nih a vel he a kan hruai i atu February thla chung a kan luhpi cang i a ṭhatnak he a kan hruai rih lai caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Lam hla lam nai hi hmun ah a phan kho lomi online in a rak i telmi kan chungtel state dang ummi nan si ah sanctuary chung a phanmi nan si ah a thar ten Bawipa nih in tong cio hna seh law thluachuah in pe cio ko hna seh. Sinin hi chan program a vun tam pah lai caah khan mipi hna lungsau thimfol tein ṭhut khawh um khawh i zuam hna u si tiah Bawi Khrih min in ka vun in sawm hna. E A hmasa cem ah bulletin ah a langmi in khan cun nauthar thlacam piaknak le child dedication le leader trust consecration tuahnak kha vun si. I pakhat a vun i chapmi te um i microphone stand kha pakhat Pu Van Lal Thong nih Bawipa sunparnak caah ISBC ah a kan hlut i cute cu Pathian sinah apnak in thlacamnak kan vun ngei ta lai. Hlutu petu family cung zongah Bawipa thluachuah a thar tein in phan ṭhan ko seh. Hi hlutmi thil zong hi Bawipa sunparnak caah hman a si nakhnga Bawipa sinah apnak kan ngei lai, thla kan cam lai. A nung i zungzal a hmunmi Pathian hmasacem ah na min thangṭha ko seh. Na fale hi vawlei kan nun chungah na rian ṭuan dingah na kan fial i cu na rian cu kan ṭuan khawh nakhnga dingah kan herhmi Bawipa a lamkip in na kan pek i ISBC zong nih Bawipa nangmah thangṭhatnak le biaknak he pehtlai in Bawipa rian ṭuannak ah a herhmi Mike Strand zong Bawipa na fapa Pu Van Lal Thong hmang in na kan pek caah na min thangṭha seh. Pechantu fanu fapa hna family hna nunnak ah na van thluachuah lei thluachuah a thar ten phan seh law an hmuh bal lomi an tongh bal lomi an co bal lomi thluachuah he lam na hruai hna lai cah ni min thangṭha ko seh. Hi hlutmi pekchatmi Maihsten zong hi Bawipa nangmah sunparnak ca hman thluahmah a si cang lai caah hin nangmah nih thluah na chuah i tongthamtu vialte cung zong na thluachuah um ko seh. Hi hmang zong in Bawipa nangmah nih sunparnak na co lai caah ni min thangṭha seh. Pekchanmi maihsten siseh pechantu fanu fapa nunnak vialte tiang nangmah kut thiangthlim chungah a thar ten chanh in lawmhnak he Khrih Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Si dawtmi hna kan Bawipa a ṭha i ISBC a lungha chungah hin Bawipa nih fanu fapa hna cu Pathian thluachuah ro sung si ti bantukin fanu fapa a kan chamh chin thluahmah hna. Nihin zong cu a kan pekmi fanu Bawipa ke hram ah ruatpi in thlacamnak in apnak program kan ngei lai i cu thlacam piak dingmi fanu Bawipa nih a kan zangfahmi cu Mary Van Sui Par a si i nu le pa hna nih state cungah nan rak kaipi nak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cathiang ka rel lai, cathiang ka rel dih in naute Jesuh min chiti thuhnak ka ngei lai i thlacam apnak ka ngei lai. Kha dih khan certificate le Bible ca peknak kan vun ngei te lai. Khakha nau apnak child dedication i program kan hman dingmi cu vun si lai. Cathiang ka rel lai. Psalm 127 cang thumnak. Fale hi Bawipa sin in kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Pahnih a chim. Ro le thluachuah ti a si. Cucaah Bawipa nih pekmi si ti kha a fiang. Cun Biakam Thar lei in Matthai a ngan 18 a hme pahra. Matthai a ngan 18 a hme pahra. Hi ngakchia tete hi pakhat hmanh zomhtaih hna hlah u. Annih a vengtu hna an vancungmi kha vancung khua ah ka Pa hmaika ah an um zungzal ko. Annih a vengtu hna an vancungmi kha vancung khua ah ka Pa hmaika ah an um zungzal ko. Cathiang kan ralmi Bawipa nih a than kan chuah piak ko seh. Mipi nih kan lungchung tein hi fanu Mary Van Sui Par hi thluachuah bangmal halpiak ve hna usih. Keimah nih awthang thla ka cam lai. Thlacam hna usih. A thiang, a thiang, a thiang tiah vancung mithiang mi hna nih chunzan dongcat loin an hlawt i an cuaisan i an biakinn an thangṭhatmi kan Pathian a hmasa cem an i min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na fale na kan dawt ISB sin na dawt i ISB sin na tukom chungah Bawipa fanu fapa rosung thluachuah ni khat hnu ni khat thla khat hnu thla khat kum khat hnu kum khat in na kan pek i Bawipa na kan chap chin thluahmah caah na min thang ṭha seh. Cu thluachuah zong cu erel zia kan thiam nak hnga zong kan thlarau mit na auter thluahmah caah na min thang ṭha seh. Atu zongah ka pa nangmah sinin kan hmuhmi fanu Mary Van Sui Par cu na ke hram ah kan rak ratpi cang. Fanu Mary Van Sui Par, na nu paw chung an semtertu kha na Bawipa a nungmi Pathian a si. Na nu paw chung na rak um lio ah khan an cuai i na chuah ka in ni ni tiang an puak i chantlung tein kan nunter lai i kan bawmh lai, kan zohkhenh lai, kan chanchuah lai tiah nangmah an sertu na Bawipa nih bia an kamh. Kan puak lai tiah an ti. Cu na Bawipa cu rak daw bik ve cem law, rak duh bik ve cem. A ṭang chungah na him, a lungthin chungah na him. Na tuukhal ṭha Bawipa Jesuh a si. Jesuh min thluachuah kan pek. Thiang Thlarau ṭhawnnak na cung phan ko seh. Satan le a party hna Jesuh min thawng kan that hna. Hi fanu Mary Van Sui Par cu amah a sertu Pa Pathian i fanu te a si caah Jesuh Khrih nih a thisen in a cawkmi a si caah nannih nih fanu a nunnak ah siseh a pum ah siseh nawl ngeihnak nan ngei lo tiah Jesuh thawng kan thanh hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak na chung phan seh Jesuh thisen kan khuh dih. Ka pa, a nu le a pa hna zong Jesuh min thluachuah na ka pek hna. Rosung thluachuah na pek hna i kilven dingah rian na pek hna. Hi rian hi anmah te an ṭuan khawh lai lo caah bawmtu Thiang Thlarau nangmah nih na bawmh thluahmah hna lai caah na min thang ṭha seh. An fanu te an hmuh poah ah Jesuh na mawi kha in hmu hna seh law lawmh bia chim nun ngei ko hna seh. A u le hna zong Jesuh min thluachuah na ka pek hna. A family dihlak Jesuh min thluachuah na ka pek hna. Bawipa na biatak chung an nung i a cawlcangmi family an si i hi fanu Mary Van Sui Par hrimhrim hi Bawipa chungkhar ah thluachuah phortu, pawngkam ah thluachuah phortu, vawleipi ah na sunpar langhtertu fanu ah na sersiam thluahmah lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Nangmah an thangṭhattu dingah na ser i an thangṭhat fawn lai, an cuaisan fawn lai. Bawipa na sunparnak caah an nung lai. Bawhte ka in ka thangṭhatnak cu ka co na ti bantukin hi fanu nun le hmurka leidang le aw an in nangmah nih chunzan in thangṭhatnak na co caah na min thangṭha ko seh. Fanu te na ke hram ah kan rak ratpi cang i nangmah nih na pom na hlawm i Bawipa na ṭangnem te ah na chiah i a min cu tuufa thisen in nunnak cauk pi chungah na ṭial cang caah na min thangṭha ko seh. Kan tuahsermi vialte nangmah sunparnak ca lawnglawng si dih ko hna seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Cun caan pakhat kan kalpi ṭhan lai. Kan hnu zarh ah tuah dingmi snow ruangah khuacan ruangah tuah khawh lomi nihin ah Bawipa nih a rem a ti i a kan tuahter cang lai cah kan Pathian min thangṭha ko seh. 2026 27 ṭhamkhat chung ISBC a lo hma chung in rianṭuantu thimmi tete thlacam piaknak caan si lai i kha min aumi paoh kha hmailei ah tete khin nan vun dir cio lai i tlang khat tlang hnih tlang thum ti zong in nan vun dir te lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Officer Council OC in Reverend Phun Kam, Church Chairman, Lian Thang, Vice Chairman, Sang Peng, Secretary, Biak Cung Nung, Assistant Secretary, Cung Wai Thang, Treasurer, Van Duh Lian, Assistant Treasurer. Church Deacon CD in Peter Leng Uk, Deacon, Thang Peng, Deacon, Uk Tin Mang, Deacon, Cung Ling, Deacon, Anthony Than Kham, Deacon, Ngun Ceu, Deacon. Hi hna hi OCF fonh in an dihlak 12 Khrihfa upa 2026-27 thamkhat chungah ISBC loma chung in Pathian rian ṭuantu ding an vun si. Women Ministry lei in Tum Hniang Chairwoman, Tial Hon Par Vice Chairwoman, Dot Hlei Sung Secretary, Ngun Hlei Sang Assistant Secretary, Dim Siang Treasurer, Iang Cin Par Assistant Treasurer, Ngun Ki Member, Eli Tuan Neng Member, Sui Tha Par Member, Mang Vang Lian Member, Men Sui Member. WM 12 si ding sinain pakhat cu resign caah 11 thlacam piak ding an si lai. Youth Ministry in Jason Biak Cin Sang, Chairman, Van Lal Thawng, Vice Chairman, Holly Ngun Biak Chin, Secretary, Lydia Sweetman Assistant Secretary, Training kai ding in Ohio ah aa thawh cang caah in absentia in thlacam piak ding si. Robert Big Treasurer, Monica Biakchin Par, Assistant Treasurer, Mang Thai Par, Member, Bawi Nun Siang, Member, Ngun Cin, Ngun Cin Tial Ling, Member, YM in pakua an si. Christian Education Ministry, CEM in Director resign caah um lo. Assistant Director cu ṭhiamṭhiam, Secretary zong resign ve, Assistant Secretary zong resign ve, um lo. Ngun Cin Ṭial Ling, Treasurer, Philip Van Bik Lian, Assistant Treasurer, Lydia Sweetman Teacher, Bawi Zi Iang, Teacher, Enison Van Tha Ceu, Teacher, Bawi Herh Lian, Teacher, Biak Par, Teacher, Bawi Su Hlawn, Teacher, Rachel Hnem Khun Sung, Teacher. ENM Ministry in Michelle Jung, Director, Boy Cem, Assistant Director, Boy Alian, Treasurer, Tluang Uk, Member, Hoi Pen, Member, Thang Hlei, Member, Thang Hu, Member, Reverend Joseph Chitmong, Member. Building Committee. Cungzakham, Director. Lian Hre, Treasurer. Tuan Hram, Member. Van Ro Thiang, Member. Aung Mit, Member. Thawng Za Lian, Member. Pasarih thim an si nain pakhat nih a resign caah paruk an si. Maintenance Committee. Thong Nawl, Director. Thang Za Lian, Member. Uk Tin Mang, Member. Khen Cung, Member. Property Committee. Hmong Hlei, Director. Pazam Elias Rampeng, Member. Than Ngiu, Member. Chan Hu, Member. Kilian, Member. Literature and Culture Committee, Thong Lian Kam, Director. Van Lal Thong, Assistant Director. Monica Biak Chin Par, Member. Van Biak Hmung, Member. Biak Men Ngun, Member. Athang, Member. Stephen Sangchem Sakhong, Member. Literature and Culture Committee an si. Part-time biakinn zohkhenhtu Thong Nawl. Voluntary in biakinn chung thianhtu Dim Siang. Min aumi vialte hmailei ah a rak chuak rih lomi kan um ahcun rak chuak ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tunai ka chim bantukin thim lio ah thim an si ko nain thlacam piak dingah min auh lomi hna kha thim hnu ah resignation letter tial in resign mi an si. Khakha mipi sinah theih ding in ka vun thanh nolh than mi si. Atu mipi hmai le Pathian hmai ah thlacam piak ding in a dirmi hna hi 2026-27 thamkhat chung ISBC ah mah le thiamnak thimnak hmunhma cio in rianṭuan ding an si. Chungtel ISBC chungtel dihlak nih thlacam piak lengmang hna u sih. Thlacam piak dingmi rianṭuantu thar nan dihlak in hihi kan theihter ṭhan hna. Remind kan pek hna. Pathian rianṭuan hi a noble task, a sunglawimi rian a si. A sunglawimi rianṭuan dingah rian khinh thiah nan simi hi mah pumpak min sersiamnak caah si loin Pathian sunparnak ca le a ram kauhnak ding ca le a Khrihfabu zohkhenhnak rian bawmh dingah a si. A ram kauhnak ding ca, a sunparnak ca, a Khrihfabu zohkhenhnak ca i rian bawmh dingah a si. Cucu a vel thong in a si ti hi kan philh lo ding a biapi. Pathian rianṭuan cu a sunglawimi rian a si ti in a dih lo. A sunlawinak hi a kap khat lei a si, kap khat lei. Tangka pia va si sehlaw khawng lei a si ti bantuk kha a si. Kap khat lei the other side timi ban lei a um rih i cu zong cu a biapi taktakmi a si. Cu Pathian rian kap khat lei cu ṭih a nunnak hi a si. Kap khat lei cu a sunlawi a noble task a sinak si i kap khat lei cu ṭih a nunnak a si. Pathian rianṭuan hi a sunglawimi rian a si rualrual ah ṭih a nung tukmi rian a si fawn. Thlarau lei rian a si caah ṭih a nung khun. Thlarau lei rian a si caah Pathian nih a chiahmi thlarau phung in ṭuan a hau. Mah duhning in le vawlei kalning in ṭuan ding a si lo. Thlarau phung ning in a ṭuan lomi Aaron fapa Nadab le Abihu hna cu Pathian sinin a chuakmi mei nih a kangh hna. Leviticus a ngan pahra a hme pakhat in pahnih. Cucaah rianṭuantu vialte Pathian nih hin a spiritual law hi biapi tuk ah a chiah ti hi philh hrimhrim lo ding. Hi nih a langhtermi cu Pathian rian ṭuan ko nain Pathian lawmhter lo a foi tuk ti hi a si. Church Khrihfabu cu Khrih pum a si i Khrih cu lu a si bantukin Khrih pum a sersiam lotu rian cawlcanghnak le Pathian sunparnak a langhter lotu thil le rianṭuannak tuah lo ding a biapi tuk lai. Pathian chaw sawksamnak rianṭuan lo a biapi tuk lai. Khuakhang laireltu ding deacon le EC hna Khrihfabu ah thlarau lei program pakhat khat a um lio ah a lenglei program cawlcanghnak lentecelhnak fankawlnak ti bantuk mino in siseh upa in siseh a bu in siseh tuah lo hrial thiam a biapi tuk lai. Rianṭuantu vialte hna, nihin thawk in ṭhamkhat chungah zeitluk in dah keimah pumpak hi thlarau lei in ka ṭhan khawh lai ti kha nan i hmaithlak lai. Cucu nan first priority a si lai. Pumpak i priority nan i chiahmi zeitluk in dah keimah pumpak hi ka ṭhan timi kha a biapi taktakmi si i nihin in ai thawk cang lai. Chungtel hna nakin Baibal zong nan ral deuh a hau lai. Thla zong nan cam deuh a hau lai. Meeting kai nan fel bantuk tein thlarau lei nan ṭhannak ah felfai tein nan ṭhutdir a hau lai. Dong thong khat in hmailei ah nan kal a hau lai. Rianhmi le riatnak kha thleidan thiam rianhmi Pathian kha pakhatnak ah nan chiah i amah he hawikomhnak nan ngeih lengmang ding kha a biapi. Rianhmi le riatnak. Riatnak lawng na zuan hnawh ahcun na riatnak Pathian rian na ṭuan kha na siasal a si lai. Pathian a duhmi cu amah kha pakhatnak ah chia. Cucaah na rianhmi Pathian kha pakhatnak ah na chiah lai i cu in na rianhnak kha a si te lai. Cucaah Pathian he nan hawikomhnak kha a biapi tuk lai. Pumpak in nan hawikomhnak kha a biapi taktak lai ti kha hin ka vun in remind ṭhan hna. Hruaitu vialte hna, nihin in thlacam piak nan si cang lai i in church pek dih in rian nan dawp cang lai. Cucaah nihin in mah pumpak nunnak ah na tei khawh lomi zukhmawm din ei tete thlah khawh rih lomi kan um si ahcun thlacam dih hnu in in church pek dih hnu in thaizing ah ti si loin atu na dir lio bak ah lungthin thlehbaunak nan ngeih cio lai. A biapi tuk hringhran. A bik in deacon vialte, a bik in deacon vialte Khrihfa upa 12 thimmi Pathian khokheng kengtu putu nan si caah hi hi ṭha tein nan ruat a hau. Zuk hmawm din ei a hmangmi a thlah kho rih lomi nan um rih sual a si ahcun thaizing in ka hlonh te lai ti si loin atu thla kan cam hlan bak ah ka hlonh lai tiah biakhiahnak nanmah tein nan tuah lai. Nan tuah lai i Pathian nan chimh ve bak lai. Bawmtu Thiang Thlarau nih an bawmh ve hna lai i teinak ah lam an hruai hna lai. Kha hihi a biapi cang. Ṭha tein vun ngai cang u. Cuti si lo i na ready rih lo ahcun mipi hmai le Pathian hmai ah ka ready rih lo tiah atu te hin lungthin thlehbauhnak ngeih khawh a si rih. Ka ready rih lo. Thlacam piak hin ka ready rih lo. Ti si ahcun atu kha lungthin thlehbauhnak can na ngei rih. Ka ready bak ve, ka thlah bak ve lai, ka hlonh bak ve lai. Thiang Thlarau nih a ka bawmh bak ve lai. Keimah hrimhrim kha ka ṭhang hmasa lai. Lungthin thlehbauhnak ngeih ahcun hika te hin nan dir lai. Ka ready bak rih lo kei cu ti ahcun mah le ṭhutnam te khan ṭhut khawh a si. Ahohmanh hmaizah ding um lo. Pathian rian a sunglawi ti a nungmi kap hnih a ngeimi ṭuan ding a si caah lungthin thlehbauhnak te kha ṭha tein ngeih ding kha a biapi tuk hringhran. Na cungah Pathian thinhunnak a alh lo ding kha a biapi tuk hringhran. Pathian rian ṭuan ko buin Pathian nan cung i a thinhunnak a alh ding kha ruat ding ngaingai a si caah a biapi tuk. Khakha nangmah pumpak ah ai hngat cang. A sunparnak le a ram caah hi a sunglawimi a rianṭuannak ding ah bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna tiah Bawipa nih a kan ti. Bawipa nih bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna tiah an ti hna. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in a si lai lo. Nangmah ṭhawnnak zong in a si lai lo. Ka thlarau tu in a si lai tiah ralkap bu Bawipa nih a ti. Zekhariah 4:6 ah. Bawmtu Thiang Thlarau nih an bawmh hna lai i a rian sunglawi cu nan ṭuan kho lai, nan kal kho lai, nan intuar kho lai i nan tei kho lai i Bawipa sunparnak nan langhter kho lai. Thiang Thlarau bel a ngaihchiatter hrimhrim hlah u, ka nawlh lai. Thiang Thlarau bel a ngaihchiatter hrimhrim hlah u. Thiang Thlarau bel a ngaihchiatter hrimhrim hlah u. Zeicah nanmah bawmtu dingah pekmi a si. Pumpak nunnak in a phu in a ngaihchiatter hrimhrim hlah u. Bawipa nih thluachuahnak in pe in in pe hna in in zohkhenh ko hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter seh law vel in ngei ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Bawipa nih nan hmailei in in hruai hna seh law Nan hnulei, nan orhlei le nan kehlei in in dawmhtlai ko hna seh. Cathiang pakhat ka rel lai i thla kan cam lai. Cucaah mi tampi kan kan si caah thlacam a dih ah khan pumpak in rak ṭum in kut tlai si loin ka kut ka thlir lai i nan dihlak te kut nan rak thlir ve te lai. Kha dih khan nan male ṭhutnak cio te ah khan nan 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 ṭhu ṭhan cio te lai. Philippi a ngan pakhat a hme 29 hi te hi nan thinlung ah rak i seh chih u law. Philippi a ngan pakhat a hme 29. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. A zumh lei lawng si loin a caah temhinnak hmuh ding le tuar ding zong hi a si chih. Cucu Bawipa bia a si caah ṭhamkhat chung Bawipa rian nan ṭuannak ah hin harnak tampi um lai. Cu chung ahcun bawmtu Thiang Thlarau nih an bawmh hna lai i an hruai hna lai. Bawmtu Thiang Thlarau kha bawmh rak hal lengmang u. Tuah hin thla kan cam lai. Thlacamnak kan ngei lai nanmah te zong in rak i am ve u. Mipi lei kha kan dihlak kan dir ve lai. Mipi lei kan dihlak kan dir ve lai. Dir khomi nau pom lomi dir khomi paohpaoh kan dir lai. Kan lungchung cio tein ṭhamkhat chung ISBC in rianṭuantu vialte Bawipa kut ah kan hlan hna lai i keimah thlacam mak ah amen kan i hrawm te hna lai. Thlacam hna usih. Hallelujah. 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 Bawipa na min thang ṭha seh. Atu suimilam can tem te ah hin Bawipa na fale hi Bawipa na ke hram ah kan rak dir cang. Bawipa ISBC Bawipa dirhka in nihin ni tiang lam hruaitu kha nangmah na si. A lam kip in a kan hruai i Bawipa Thlarau mit kan rak au lo lio zong khan na kan hruai i au khawhnak lam na kan hmuhsak. Ni khat hnu ni khat, zarh khat hnu zarh khat, thla khat hnu thla khat, kum khat hnu kum khat in na kan hruai kum riat chung na kan hruai cangmi conglawm bia kan chim i atu ni ni zong in Bawipa nangmah nih rem na ti i nangmah khuakhan lairelnak tang ah Bawipa thamkhat chung 2026 27 thamkhat chung ISBC in mah le thimnak hmunhma cio in na rian tuantu dingah Bawipa Bawipa na ke hram ah hi zat minung hi an rak dir cang na ke hram ah ka rak ratpi hna Bawipa nihin a liam ciami an nun hlun vialte nangmah ngai an chiatternak vialte si hna seh nangmah duhning an rak nun lonak vialte rak ngaithiam hna Bawipa hallelujah amen Bawipa rak ngaithiam hna law atu simlam can tem te ah thim bantukin Bawipa ram ca ka dir ve lai i Bawipa rian ka ṭuan ve lai tiah lungthin thlehbaunak an ngeih i an nun kha Bawipa nangmah nih a thar ten operation tuah ṭhan ko hna an thlarau thlarau le thinlung an tawnnak ah khan Thiang Thlarau ma operation tuah ṭhan hna law an thinlung kha operation tuah ṭhan law an taksa khuaruahnak vialte zong kha operation tuah ṭhan ko an lu in ke tiang operation tuah dih hna thurhnawmnak vialte kha thlarau mei na kangh piak dih hna i cun na fapa thisen na ṭawl dih hna caah na min thang ṭha seh na consecrate cang hna caah na min thang ṭha seh Jesuh thisen ka ṭawl dih hna na ke hram ah ka rak ratpi hna Bawipa na rian ṭuan hi a sunglawi tukmi rian a si rian ṭha a si ka pa cu rual rual zong ahcun ka pa ṭih a nung tukmi rian a si zong kha na kan theihter cang i na fale hna zong nih ka pa kha pahnih kap nih a ngeimi rian a simi kha he theihthiam in Bawipa nangmah duhning in lo ngeitu pa Bawipa nangmah duhning in an ṭuan cio khawh nakhnga anmah le hmunhma cio te ah khan nang nih zaangfah hna law Bawipa Thiang Thlarau nang nih bawm ko hna atu an ka pa thla kan campiak cang hna na thianter hna Bawipa an thluak vialte kha nangmah nih na ṭawl dih cang hna. An thinlung vialte na ṭawl dih cang hna. Bawipa an takpum vialte na ṭawl dih cang hna. An nunnak dihlak na ṭawl dih cang hna caah na sinah hin lawm bia kan chim i an nunnak an zeizong an sining vialte na kut thianghlim ah kan ap hna. Hi ṭhamkhat chung ne rian an ṭuannak ah na bia chung kan hmuh bantuk in aw Bawipa Pathian rian ṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak tuar zong ai tel chih ti kha philh na kan ti bantukin Bawipa hi ṭhamkhat chung ne rian an ṭuannak ah Bawipa a zumh lei lawng kha si ti loin temhinnak in an kal cang lai. Vailamtah an put cang lai. Nangmah hnu an in zulh cang lai. Cu vialte in Bawipa mah duhnak vialte kha thlak dih in Pathian nih zei hi dah tuah hna seh ti a kan duhmi kha o biapi bik ah chia in a tuahtu an si dih nak hnga ding caah thla kan cam. Na ke hram ah kan rak ratpi hna. Cu rian cu an ṭuan khawh nak hnga ding caah an her bikmi thlarau mit aunak siseh, thlarau chiti thuhnak kha an cungah phan ko seh. Rian an vun domh in Bawipa nangmah nih zaangfah hna. Bawipa nangmah sunparnak a langhter lotu thil le nangmah sunparnak a langhtertu thil hna zong thleidan zia an thiam nak hnga tiang an thlarau mit na auter thluahmah hna lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Hi rianṭuannak vialte nangmah sunparnak ca lawnglawng si ko seh. ISBC nih ka pa na penram kauhnak ding rian a ṭuan khawhnak ding caah le na sunpang a langhternak ding caah le thlarau tlau tampi tlaihnak ding caah khan ṭuannak ding caah ka pa nangman in hin kan tuahmi vialte thluah na kan chuahpiak i Bawipa pehzulh in na kan hruai rih lai caah na min thangṭha ko seh. Hi fanu fapa na hmai le mipi hmai a dirmi vialte nangmah kut thianghlim chungah kan chan dih hna. An caitu khal ṭha Jesuh nangmah in na hruai hna lai. Lam hmuhsaktu thiang thlarau lam na hmuhsak hna lai, na hruai hna lai i na hruainak na an in zulh khawh nakhnga nangmah nih na zaangfah hna lai caah na min thangṭha ko seh. Pumpak pakhat cu a nunnak siseh, ṭhamkhat chung an ṭuan lai nak ding program vialte nu kut ah kan in ap. Tuzan lei in church pek a dih in rian an domh cang lai. Bawipa nangmah nih domhpi hna. Bawipa nangmah nih rian thawkpi hna law, ṭuanpi hna law, nangmah sunparnak le nangmah sunparnak ca lawnglawng ah limpi ko hna tiah ni thla kan cam. Kan tuahsermi vialte, fanu fapa na thimi vialte an nunnak le an ṭuan lai dingmi rian vialte siseh, ISBC i rian vialte tiang nangmah kut thianghlim chungah a thar ten chanh ṭhan in thihnak tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe dih hna seh law in hmang hna seh in umpi hna seh. Amen. Zapei beng pimpi hna nih um hna usih. Amen. Kan mah le ṭhutnak cio ah kan ṭhu kho cang. A dir khomi paoh kan dir hna lai i hlasaknak in Pathian sunparnak thangṭhatnak kan pek hna lai. Zingka caan a pum tuah, dawtnak thlaici kha vun, chun caan an pum bau i zan caan zong a pum. Dawtnak caan a. caah pum tuah, dawtnak nih kan dihlak hei chiahter hmanhseh. Ṭahnak ah ti tikah Jesuh a kan lawm lai. Facang thar kha paw i lawm i kan va lai. Facang thar put i, facang thar put i, facang thar kha paw i lawm i kan va lai. Facang thar put i, facang thar put i, facang thar kha paw i lawm i kan va lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upannak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pek ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaithiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfolnak ah te ve loin ṭhatlonak vialte cungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Setu kan sak dingmi hi siangpahrang in na rat than tiang ka kir lai lo, nangmah kan zulh lai ti si. Nangmah kan zulh lai, teinak kan hmu te lai ti si. I will walk in all your ways, O Lord, following the calling from above. Now our eyes are turned to see your face. Holy Spirit, come and fill this place. How you shed your blood for us. Jesus, precious Lamb of God. With all my heart I love you, Lord. Oh, Jesus, send me and I will go. I live my life for you. I'll follow after you. With every breath I have, the gospel I will preach and will have victory. That day will surely come. I won't turn back until you come as king. I will walk in all your ways, O Lord, following the calling from above. Now our eyes are turned to seek your face. Holy Spirit, come and fill this place. How you shed your blood for us. Jesus, precious Lamb of God. With all my heart. Send me and I will go. I'll live my life for you. I'll follow after you. With every breath I have, the gospel I will preach and will have victory. That day will surely come. I won't turn back until you come as king. I won't turn back until you come as king. I won't turn back until you come as king. Bawipa na sunparnak co ko seh. Thlacam hna sih. Nitin kan nunnak ah Bawipa a ṭha bik lam kan hruaitu Pathian na min thangṭhat si ko seh. Bawipa hi vawlei nih chuah pemi harsatnak Bawipa accident le zum le hriam kan hna nih theihmi thawngṭha phun zakip sung ka pa ngandamnak na kan pek i hi vialte minung zong nangmah thangṭhat kho ding ka pa na tlang thiang na kan hruai caah kan i lawm i na min kan thangṭhat ko. Bawipa, cu lawng si lo rianṭuan khawhnak na kan pekmi, thluachuah tampi na kan pekmi chungin Bawipa cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, lawmman damman siseh, Bawipa fangṭuam in siseh, mission in siseh, na hmai kan rak chuahpi cang. Hi chaw le va hi na miphun na ram kauhnak caah Bawipa nangmah thluachuah na kan pek piak law, petu nun ram zong thluachuah thar in tlung ko seh. Hi chawva le kan nunnak dihlak hin kut kan pek kan chanh tikah Lawmhnak biachim ko Bawipa Jesuh Khrih na min khat bochan hmai ka zakfang lom ten thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Bawipa nih Bawipa nih a hman lo cun man ngei zeihmanh um lo. Mifim mirum mi thawng san nan tlai hlei lo. Bawipa nih a hman ahcun lungmawng langak nih Eliza an cawm ni fatin aw a mak tuk ee. Bawipa nih a hman cun arkhuang le lauhal zong nih a mi pawl nun chanter hna. Bawipa nih a hman cun thinghmui pali thawngpang ah ralmi hna an zaam. Judah ram Judah ram uk chung i khualian ngan pawl nakin a sung deuh Bethlehem van bawifa chuahnak Cherafet khua chung i pasal in Elazar rawl petu numei nun man na ngei lo. Bawipa nih a hman cun arkhuang le la holh zong nih a mi pawl nun chanter hna. Bawipa nih a hman cun thimhui pali thawngpang ah ralmi hna an zaam. Pathian nih hman khawh lo mi hohmanh na ngei lo. Hmanseh hman duh lomi a ngeimi hngal pawl. Nunnem toidor hna le amah ṭihzatu kan cung Pathian nih a hman tawn a sunparnak caah. Bawipa nih a hman cun arkhuang le la holh zong nih a mi pawl nun chanter hna. Bawipa nih a hman cun thinhui pali thawngpang ah ralmi hna an zaam. Bawipa hmanmi a sunglawi khun ee. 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 Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Kan zapi in Bawipa ṭihzah bu he dir hna usih. Kan thinlung tak in Bawipa hmai ah kun u si law. Hmasabik ah Hallelujah voi thum kan au lai i kan nunnak Bawipa sinah hlan bu tein thlacam hna usih. Hallelujah! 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 Cungnung lianngan mi ka Pa, hmasabik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Maw Pathian Bawipa, nihin zong ah na ṭhawhṭhan ni tiang ah na fale na kan hruai i na fale nih Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun thiang kan phan khawh hi Bawipa nangmah zongfahnak le nangmah vel thawng in a si ka Pa na sin ah lawmh bia kan chim. Maw Pathian Bawipa nih hi na ni thiang ah Bawipa na ṭang thiang kai in nangmah a thangṭhat khotu na fanu fapa vialte cungah nangmah thluachuah thar in tung ko seh. Culawng si lo ka Pa inn ah Bawipa ka Pathian um ko mi le rian a um mi fa na fa hna cung zongah Bawipa nangmah thluachuah thar in tung ko seh. Dawtu ka Pa na fale na kan dawt tuk ti kan theih caah Bawipa na sinah lawm lo i kan um kho lo. Maw ka Pathian Bawipa hi Khrihfabu ni dirka in nihin ni tiang maw ka Pathian nangmah sunpar liangngannak ca Bawipa na mi na fa hna hmang in Bawipa rian na ṭuan pengmi cungah kan i lawm. Maw Pathian Bawipa nihin caan ah Bawipa maw ka Pathian ISBC Khrihfabu nih Bawipa na mission. missionary ṭuannak ca Bawipa na fa na sal le pahnih hna thlahmi hna ca zong ah thla kan cam maw ka Pa. Kan nih kan mit nih kan hmu hna lo, an thawngpang kan thei hna lo, sihmanhsehlaw chun le zan le Bawipa sumlam ṭem in Bawipa a fale cungah Bawipa a zohkhentu le umpitu nangmah na si. Maw Pathian na rian thiang ṭuannak ah Bawipa taksa thinlung thlarau ah an dam i thlarau tlau tampi a tlaih khotu na fale an sinak lai zong an ca thla kan cam. Cu lawng si lo ka pa na Khrihfabu mangin Bawipa Baibal sianginn Bawipa na kaitermi hna na bia cawngmi hna na fanu le na fapa ca zong ah thla kan cam. Maw Pathian Bawipa pumsa in Bawipa ka Pathian a nungmi an si ve bantukin a caan ah taksa dam lonak le Bawipa ka ruah vansan au in an um caan zong um lai. Sihmanhsehlaw nihin tiang Bawipa ka Pathian sianginn an kai thawk in nihin tiang tlamtlin tein Bawipa a kaitertu nangmah na si ca Bawipa na min kan i thangthat. Hi an cawnnak na bia an cawnnak le ka Pathian a holkolnak hi maw Pathian Bawipa hlawhtlinnak an hmuh i Bawipa anmah ca lawng si loin nangmah sunparnak le lianngannak ca Bawipa nangmah sinah nun a pe ṭhan khotu fanu fapa an sinak lai zong an sinah zaangfah nawl in thla kan cam ṭhan. Maw Pathian Bawipa kan i lawm cu lawng si lo ka Pathian hi US ram zong ah Bawipa Sentang chat zong Bawipa ka Khrihfabu ka Pathian pasarih lei na Bawipa nangmah nih na dirh. Maw Pathian Bawipa hruaitu upa kan nei hna i member a thong in Bawipa ka Pathian nangmah nih thlaw na kan chuah. Maw ka Pathian Bawipa Sentang chat cung zong ah Bawipa na thluachuah a thar in tlung ko seh. Maw Pathian Bawipa na rian thiang kan ṭuannak ah Bawipa ka Pathian miphun min ṭhatter lawng si loin Bawipa nangmah min ṭhattertu le Bawipa Pathian nangmah sunparnak Bawipa petu dingah Bawipa hi na miphun cu Bawipa thimmi kan si bantukin Bawipa a kan hruaitu kan pastor hna le Bawipa ka Pathian di Khrihfabu kip i hruaitu vialte cung zongah Bawipa nangmah daihnak le thluachuah a than tung hram ko seh tiah na sinah zaangfah nawl thla kan cam. Maw Pathian Bawipa cu lawng si lo hika kan umnak rampi zong hi Bawipa nangmah nih thlaw na chuahmi ram a si. Sihmanhsehlaw hi ram chungah hin zeidah a cang ti zong Bawipa ka Pathian na fale nih zeimaw kan theih tikah kan lungre a thei. Kan ngaih a chia sihmanhsehlaw vawlei ah himnak um lo zia kha Bawipa nangmah nih a thar in na kan theihter ṭhan caah Bawipa nangmah kan i fuh chinchin hi a si ko. Maw Pathian cu ve bantukin Bawipa hi US ram hruaitu president thawkin hruaitu upa vialte nunnak nunram zongah Bawipa nangmah ṭihzahnak a khat i nangmah upannak le nangmah hmai zoh bu tein ram an hruai i vawleipi zong an hruai khawhnak lai fimnak pe hna law thlarau lei Bawipa ka Pathian mit au bu tein vawleipi an hruai khawh nakhnga ca zongah Bawipa an ca thla kan cam. Maw Pathian Bawipa cu lawng si lo ka Pathian kan ram kan zoh tikah Bawipa ngaihchiat in Bawipa nihin ah maw ka Pathian Bawipa a nifatin te an thi i nifatin te Bawipa ṭah ai hramnak kai kan khat lio a si. Maw Pathian Bawipa zeidah kan caan Bawipa minung fa nih Bawipa zeihmanh kan tuah tan kho ti lo. Nangmah khua khan lairelnak Bawipa kan thei kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan ṭap bu zongah a kan dawtu le kan ngaihchiat bu le kan lungkoi bu zongah a kan hnemtu Bawipa nangmah na si zia kha Bawipa kan ram kan kaltak mi hna kan chungkhar hna le kan miphun le kan ram chungah Bawipa ka Pathian nangmah nih pe nun pe hna law ka Pathian an retheinak nangmah nih kan theihpiak hram ko sawh tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Maw Pathian Bawipa kan rampi a rauh hlannak Bawipa harsatnak chungin kan luat te law himnak kan pe hram ko sawh tiah Bawipa na sinah zaangfah au i kan thla kan cam than ko ka pa. Maw Pathian a rauh hlan ah kan rampi na luatnak zalonnak hmu seh law mipi nih Bawipa nangmah aw nem theih ko hna seh tiah na sinah zaangfah na thla ka cam than. Maw Pathian na sinah kan i lawm tuk hrin than kan ṭah ai hramnak a kan thei pengtu Pathian nangmah na si. Maw Pathian na sinah lawm lo i kan um kho hrimhrim lo Bawipa ka Pathian nihin caan ah maw ka Pathian kan cungah zeitluk in na ṭhat ti kha Bawipa na fale mangin Bawipa ka Pathian kan hmuh ṭhanmi maw ka Pathian Bawipa na kong kan ruat ṭhan tikah ka kan sinah kan i lawm tuk. Mawi Pathian kum thong hnih le kum 20 le kum ruk in kum sarih tiang Bawipa hi Khrihfabu na Khrihfabu hruaitu ding le rian ṭuan dingah na rian ṭuan dingah Bawipa na thimmi na sal vialte cungah Bawipa na thluachuah a thar in tung ko seh. A bikin kan Bawipa kan kan Khrihfabu Bawipa ka Pathian tu khal ca Bawipa na kan thim piak mi na salpa sang tik cung zongah Bawipa thlarau bit au te chin law nangmah nih Bawipa ka Pathian thinlung ṭhawnnak pe law thlarau lei thazaang zong a thar in sam hram ko sawh tiah Bawipa na sinah zaangfah nawl thla ka cam. Maw Pathian a chungkhar ah nangmah thluachuah daihnak tung ham ko seh. Cu lawng si lo a kan hruaitu ding Bawipa ka Pathian kan chat chairman in Bawipa department kip hruaitu vialte le hruaitu dihlak vialte cungah Bawipa nangmah thluachuah a thar in tung ko seh. Ka pa. Taksa mit au si loin thlarau mit tu kan auter hram ko sawh tiah na sinah zaangfah nawl thla kan cam. Maw Pathian, hi Khrihfabu hin nangmah sunpar liangngannak caah Bawipa si hram ko seh. Maw Pathian, a hme bik in a ngan bik tiang nih Bawipa ka Pathian, nangmah thangṭhat hi zeitluk in dah a thawt i a nam ti kha kan pep chin nak lai zong Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko sawh. Nangmah thangṭhat a nuam zia le nangmah sin i pekchanh a nuam zia kha kan pep tem chin ko sawh. Pek peknak lei zong kan ṭhang i zumnak lei zong kan ṭhang i ka Pathian Bawipa thlacamnak lei zong kan ṭhang i a zei lei paoh in a lam kip in kan ṭhan khawh nakhnga ca Bawipa nihin ah na sinah kun in thla kan cam. Maw Pathian Bawipa na sin in bawmhnak dah lo cu kanmah minung sinak nih kan tuah kho lo ti zong fiang te kan i theih. Cucaah na sinah hika hin a kun in na fale nih thla kan cam mi hi Bawipa a lak a si lai lo ti zong kan zumh ca kan hna ngam ko. Maw Pathian Bawipa hi Khrihfabu chung a dam lomi na fale tete an um ahcun Jesuh na min in damnak ka pek hna. Jesuh na min in Bawipa ṭhawnnak ka pek hna i nangmah thil ti khawhnak an cungah hmun zungzal ko seh. Maw Pathian kan i lawm, na salpa hmang in Bawipa na thawngṭha kan theih lai ding vialte zong hi maw Pathian Bawipa kan pumsa hna le kan pumsa thluak in ngei si loin kan taksa lei si loin thlarau nun in kan ngaih kan thlarau mit in kan zoh in kan thlarau hna in kan ngaih khawh nakhnga caah Bawipa Thiang Thlarau nangmah tu kan nunnak hmunhma vun la law ka Pathian a chimtu ngaitu vialte kan cung zongah Bawipa na thluachuah a thar in tung ko seh. Hi ni Bawipa na sin i kun i thla kan camnak hi Bawipa ka Pathian tlam a tlin lo si hmanhsehlaw kan caah ṭha bik in lam a kan hruai i thlua kan chuahtu ka Pathian nangmah na si. Na Fapa Jesuh Khrih a min pakhat bochan a min pakhat lawng bochan in na sinah lawmnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si dot khat hnu dot khat in Bawipa nih kan hruai caah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Si Bawipa ṭha nihin ni zong ah a ke hram ah a kan hruai i a bia in a kan cawm ṭhan lai caah kan Pathian min thangṭha seh. El Shaddai Pathian hi taksa cawmtu lawng si loin thinlung thlarau tiang cawmtu a si caah a min sunglawi ko seh. Si a bia nung in a kan cawm lai dawtmi hna. Siseh, Biakam Hlun cauk chung ukkhat pakhat tete in char in kan Bawipa Jesuh a langhnak kha kan chim thluahmah i kan hnu zarh zarh hmasa tiang kha kan chim i kan hnu zarh kha cu online in si caah Zoom in si caah mah kha kha kan chim lo. Mah kha kha nan vun langhter kho hnga maw? Project tha lei kha si. Deuteronomy le Joshua in kan hmuhmi si lai. Deuteronomy chung tampi lakah kan Bawipa Jesuh a langhnak cu the prophet, the a vun ti i amah bak hi prophet ti kha si. Cucu Deuteronomy a ngan 18 a hme 15 in 19 ah khan kan hmuh. Kha the prophet cuzah Jesuh rian a ṭuannak kha zoh law prophetic office in prophet sinak rianṭuannak tampi nan hmuh lai. Joshua Joshua min hi Jesuh min bak kha si. I Joshua kha Hosea ti zong a kal i Greek nih cun Jesus tiah an vun leh i khakha Mirang nih cun Jesus tiah a ṭial ve i khakha kannih Laimi nih Jesuh tiah kan, kan chim ve mi kha si. Kha cauk chung i Jesuh a langhnak tampi lakah pakhat cu Captain of Salvation. Captain cu ho paoh nih kan theih cio ko si ko lo mei. Captain hi bata kan pian lem lo. Ralkap an siah ve lo si captain, captain, captain tiah kan auh ko hna i salvation khamhnak ralbawi. Jesuh a langhnak Hosea cauk chung i cu khamhnak ralbawi ti si. Kha Joshua a ngan panga a mel hi nga ah kan hmu kha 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 kan thinlung ah cam seh. Siseh atu cu hi Pathian bia hi cinken dingmi rak thlahmi si kan hnu zarh kan chim lo cah ni hin kan chim dingmi kha si. Second 30 kan pe hna lai i mai hi nan vun rel lai. Ma cun mai hi project nih khan a vun close chung lai i kan ready hnu ah kan dihlak tein kan rel lai. Nihin thawngtha chim ding text zong a si fawn. Scripture text for today's sermon. Mino pawl, mirang can nan zah deuh si le nan okay deuh si mirang can nan rel kho. Mirang ca le bang cun a tuai deuh fawn. Zarh hnih can nan ngei si lo mei? Zarh hnih. 2 weeks. 2 weeks and 30 seconds ti ko. Kan ready maw? Zok zok ready ahcun zok zok kan rel lai i thongtha chungah kan lut ve ko lai cu. Ready lo le khak nan hau ve lai cu. Si ko lo maw? Kha kan ready cang si ahcun kha maka hlei nih 30 si lo mei. Philh hlah usih mu kha kan dihlak deu hna usih. Na thinlung dihlak tein siseh khat hnih thum te voi thum kan rel lai. Khat hnih thum. Voikhat ṭhan. Voikhat ṭhan. Zapei Bawipa sunparnak pe hna usih. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Siseh rianrang in rianrang in kan pong ah a ummi paohpaoh kha orhlei kehlei kha Bawipa nih thluachuah an pe chin seh. Jesuh thong in naa dawh chinchin tiah kan ti hna lai. Jesuh thong in naa dawh chinchin si. Bawipa nih chuah pe hna seh. Si. Bawipa nan Pathian cu nan lungthin dihlak le nan nunnak dihlak le nan ruahnak dihlak le nan thazang dihlak in nan dawt lai ti hi a biapi bik cu a si. Kha ka khak cathiang Bawipa nih kan zangfahmi si i kan vun nan vun rem le ka vun ngai cu i cheukhat nih 35 timi tina chinchin pa cu atlik a ran khawh ning cu nan lungthin dihlak tiah khan veilo phan cang thazang phan cang. Khrihfa upa lei ka vun zoh hna khan cheukhat nih nan ka nan an lio ah ni cu an ka hna an chip ve, an nuar khun chin rua. Zei paoh va si ko seh, kanmah le pace, according to our own pace we will go, but the point is we should be hurry to follow Jesus. We should be hurry to follow Jesus. Kha hi si kha quickly in kal usih. Caan zong a tli ka tli ve lai, rak ka duai ve u. Tukum cu tlik kum si seh mu. Kan tli lai i nan ka duai ve lai. Khrihfa upa zong an tli ve lai, nan rak duai ve hna lai mipi nih. Cucun kan tli thluahmah lai. Thlarau ram ah kan tli thluahmah lai. Tlik thluahmah can a si cang. Can a um ti lo ti kha vun si. Dawtmi hna, hi cathiang hi zoh hmanh u. Zeitik ah dah hihi a chuak i aho biahalnak dah Jesuh nih a leh? Jesuh nih a thih lai te zarh i temple ah a cawnpiak cuahmah hna lio ah khan Sadusi pawl an ra i Sadusi pawl cu khoika dah power an ngeih? Political power a uar tukmi an si. Rome cozah he rian ṭuantimi. The Sadducees were aligned with the Roman emperor, the Roman government, and therefore the Roman government shared their power and authority with the Sadducees, and they had authority and power in the Jerusalem temple. While Jesus was alive, while Jesus was doing his ministry, the Sadducees kicked him out, and the Sadducees occupied the Jerusalem temple. Today, when Jesus should be our Lord and our Savior, our King and our Lord of Lords, is there any other thing that has kicked out Jesus from our heart and our life and occupy our life and our heart? The Sadducees did just that. Sadducee pawl nih khan Rome he power is here in, authority is here in Jerusalem temple ah khan nawl nginak an kalpi. Khan Jesuh kha an bia an fuh an timh ve i thawhṭhannak um lo ti a zummi an si caah unau pasarih bia nih bia an la cang. Nupi an i hrawm dih. Fa an ngei veve lo, an nupi zong thi ve. Thawhṭhan ni ah aho nupi set dah si lai? Jesuh nih nan ma hngalh lo hringhran dah. Cathiang zong nan hngal lo i Pathian ṭhawnnak zong nan hngal lo a vun ti hna cu. Oh, Jerusalem temple ah rianṭuantu pawl Cathiang zong nan hngal lo i Pathian ṭhawnnak zong nan hngal lo a ti. Tumina Cathiang a kan pemhtertu Thiang Thlarau nih a kan bawmh tikah cu Thiang Thlarau in cun ṭhawnnak kan co ve lai. Hallelujah. Kan dihlak te cu ṭhawnnak cu Bawipa nih a than kan ṭhawm ṭhan ko seh. Vun ti hna ai nan hngal thawhṭhan tikah cun ṭhit um ti um ti lai lo. Jesuh nih a vun len hna tikah mipi kha an khuaruah. Cu ahcun phungbia a thiam taktakmi law expert, in the legal term law expert a ra i tlangval pa te, Bawipa, zeidah ka tuah awk a si vancung pennak ka hmuh nakhnga, zungzal nunnak ka co nakhnga a vun ti kha a vun hal i Jesuh nih a lehmi a si. Khoika dah ai cherhchan? Jesus knew the scripture. Deuteronomy a ngan pali hme paruk chung kha lak. Jesuh nih a leh, Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak in, number one, na thinlung dihlak in, number two, na ruahnak dihlak in, number three, na nunnak dihlak in, number four, na thazaang dihlak in. Jesuh nih a vun lehnak bia si dawtmi hna. A chang ah a chimmi kha, and the second is this, love your neighbors just as you love yourselves. A pahnihnak chim i nihin cu a pakhat bak te. Cucu dawtmi hna, Jesuh nih bia a vun lehnak hna si. Jesuh nih a lehnak hna si. Hi nih a langhtermi quickly in tunai ah thil thar phak tiah thil thar ti tikah passing ka comi lei ah ka lan kho men, thawngtha ai thleng kho men. Cathiang kan relmi si caah kaan hnih khat ka chim lai. One, Bawipa nan Pathian cu Pathian hi na Bawipa si maw, Jesuh hi na Bawipa si maw, an pen maw, an uk maw? Pathian a thiang. A thiangmi pa, na pa hi a thiangmi pa a si ahcun thiang tein nung ve hna u sih. Hallelujah. Thiang tein nung ve ding. Nan dawt lai, zei in? Zei in nan lungthin dihlak in, Lungthin, lungthin, lungthin a chim cang. The heart is the center of human life. Thinlung cu minung lungthin i a marupi si. A laifang bak si. Control room. Traffic lights vialte control nak control room um. Kha bantuk kha vun si. Kha a dihlak in. Half a ti lo. Totally a dihlak in. Na dawt lai ti bak kha a vun chim cang. Na lungthin dihlak in. A cheu chum si lai lo a vun ti. One, two. Pahnihnak ahcun na nunnak dihlak in a vun ti your soul. Na soul. Nangmah in na identity, na sinak a hrampi, a marupi a dihlak in. Khrih kha na identity a si awk a si. Na nunnak a dih um lak in na zeizong vialte in pakhat hmanh tang hlah seh. Ei, ka thinlung ka pek cang ko i, ai ka kutte cu um rih ko seh. Ka kutte nih cun tlai pah rih seh, ding pah thuahmah rih ko seh, ceh rih ko seh, a ngah lai lo cu. Ka ka nih cun khai pah ko seh, hmong pah rih ko seh, a caan caan ah ka ha zong hi sen pah rih ko seh, a ngah lai lo cu. Ka mit zong nih zoh pah rih ko seh, a ngah lai lo cu. Zeiruang ah aa tel dih? Na nunnak dihlak in vun ti seh. Ka thinlung lawng no. Ka thinlung lawng no. Na nunnak a dih um lak. Your soul. Lai holh in cun nunnak dih um lak. Pathumnak ahcun zei a vun ti? Pathumnak ahcun si ti khan a chang chang khan vun kah ko law a duhmi nih hmanthlak vik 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 thlah ko law hiti hin ka kal lai lo. A chang chang te khan vun thlah ko. Tlawmpal tete kha vun ngang law maka khan hmanthlak duhmi paohpaoh nih vun thlah ko. With all your heart in khan vun thlah ṭhan ko law kha na nunnak dihlak in a ti cang pakhat hmanh a tang lai lo dakaw. Na sam zong nih a dawt ve hau tinak si. Na mitlang hmul zong tiang nih a dawt ve hau tinak si lai cu. Na tin zong nih a dawt ve hau tinak si lai cu. Na lenglei in a langmi thil vialte na chunglei zong nih khan a dih um lak in na Bawipa na Pathian khan na dawt lai a vun ti. Pathumnak ah cun zei a ti ṭhan? Your mind, na ruahnak thluak si cang. Eh kan thluak tham cu a duh paoh va ruat seh kan ti tawn. No, a si lo. A ruat cun um ko lai. A ngaingai ti lo ahcun mu kha kan fim can a tam deuh le tam deuh lo kan test tuah hna lai. Pathian mi fa vialte hika a rami vialte mino pawl this morning from 6 a.m. till 12 p.m. say 6 hours ti ko ti in this 6 hours time you were foolish more or you were wise more according to the Bible nan hrut cang maw tam deuh hnga nan fim cang Nan ruat lio hika ta hruh cang maw tam deuh hnga fim caan ruat lio aa tuk lai fim cam tam deuh hika ta fim caan hika ta hruh chan hika nih cun nu pawl nih cun hruh chan ti si an tuak mi tam deuh lai tinak si cu kan nu le pawl an tuak mi tam deuh lai hika ta Fimchan ti ve ṭha tuk kha siseh Bible in kan check tuah lai. Psalm 107 a hme 43. A fimmi nih cun hi thil ruat hna seh. Bawipa dawtnak fek kha ruat zungzal hna seh. Kan ruat zungzal maw? Kan ruat zungzal kho lo si lo mei? Oh, kan thluak hi kan thluak zong nih hin Bawipa daw ve seh. Bawipa kong ruat seh ti kha si cu. Phundang kan chim seh cun kan thluak zong hi Jesuh nih occupy tuah seh. Jesuh nih cover tuah seh. Jesuh nih pen seh, Jesuh nih control seh tinak si cu. Kha si tikah heart, mind, soul aa tlai dih cang si lo mei? Pathum, hi thil vialte amaru vialte ah khan Jesuh nih control dih cang seh. Kha. Ruat seh. Cucaah thil ṭha kha ruat u law, Bawipa kong kha ruat u law, na thluak zong nih tuak seh ti kha si cu. Kha. Cu pinah ka lan lai. Number 4, kha vialte nih zeidah a chuahter? Taksa a cawlcangter. Physics, physical movement. Na thazaang dihlak a ti tikah ka thinlung in ka dawt ko nih a za. Ka thazaang chuah a hau lo, a ngah lo. Na thazaang ai tel. Your physical strength. Na physical strength bak kha ai tel lai tinak si cu. Kha nih a langhtermi cu hi thil pali ah hin minung pakhat i a dih um lak kha a chim cang. Pakhat hmanh a thlau ta ti lo. Pakhat hmanh a thlau ta ti lo. Cucaah dawtmi na nunnak dihlak in daw ti kha si ko. Na zeizong dihlak in daw. Na pumpaluk in daw. Na khuaruahnak in daw. Na ngeihchiat chawva tiang in daw. Na sining dihlak in daw tuah. Zeicah? An dawt hmasa cu te. A fapa ngeihchun an pek cu te. A fapa ngeihchun an tlanh cu te. A thi cang dingmi zungzal nunnak an pek ṭhan cu te. Na nun na nun chung lio hmanh ah hin amah nih an ven rih cu te ti kha vun si. Hihi a biapi bikmi cu a si. Dawtmi hna ni ni ah Jesuh nih a bia in rimai a kan tuah ṭhan ko hi. Jesuh nih a bia in hihi dakaw si. Ka duh bikmi cu hihi dakaw si. Hosea ngan paruk a hme paruk ah ka duh bikmi cu ka mi hna nih fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Hallelujah. Nan raithawinak hna hi a si lo. Ka mi nih nan ka hngalh hi a si cu. Nan khanghthawinak hna hi a si lo. Cucaah tunai thlacamnak kan ngeih hlan te ka chimmi na rianhmi le na rianhnak kha thleidang law ka timi kha kan dihlak caah a si. Rianmi um loin rianhnak um kho lo. Kan rianmi kan Pathian ka pakhatnak si zungzal seh. Keimah nun in zeitin a rak um tawn. Pathian ka rianhnak kha pakhatnak ka rak chiah lengmang i mah nih khan ka nunnak kha occupy a tuah i ka thinlung ah hmunhma a la dih, ka ruahnak hmunhma a la dih, ka nunnak ka thazang a dimnak hmunhma a la dih. Cu tikah Pathian kha Jesuh ka rianhmi pa kha a okay cang ko. Hi a rian ka ṭuanmi hin a okay cang ko tiah ka rak ruah i anih kha pahnihnak ah ka rak chia. Zantim nazi pakhat tiang hna till midnight 1 a.m. I sat and make notes, lecture notes while I was in college, college professor, theological seminary professor, thinking that if I prepare my lecture notes well and teach students well, God will be happy because this is my duty and this is my service, my serving, my service given to God, and this is the best that I can give to Him. I thought, but God was not happy because my serving Him becomes my idol, my other God. Ka riannak kha ka siasal ah a rak cang. Ka Pathian dang a rak cang. Bawipa a rak i lawm lo. Cucaah Bawipa nih a duhmi cu amah kha pakhatnak ah chiah lengmang si. Hallelujah. Kan dihlak te mi nih ah thlacam piakmi hruaitu thar vialte hna zong Pathian rian nan vun dawmh thluahmah cang. Nan kalpi thluahmah cang lai. Vailamtah i put hau cang lai. Mah vailam i put timi kha nangmah ca na pu lo kha mu. Mah kha nan theih hau. Mi caah na put. Thon le hlawt ciami, thu chinh ciami, pom hlawmnak dingah, Bawipa ke hram ratpinak dingah vailam kha nan put te lai. A innchungkhar a kaltak lomi, a nupi a fale, a nu le pa unau a kaltak lomi cu ka zultu an si kho lo ti hi. Pathian kha na family nak pakhatnak na chiah a hau te lai. A pahnihnak ah na family nak in Pathian rian kha pahnihnak na chiah a hau te lai. Kha tikah an rak i su te lai. Ahodah pakhatnak na chiah te lai? Jesuh nih cun a pa kha pakhatnak ah a chiah i a pa nih rian a fialmi a mission rian kha pakhatnak ah a chiah i cuticun a family a kaltak hna i Bawipa rian a pa rian a dawh. A pa rian a dawh. Cucu a ra te lai. Cucaah tunai hla kan theihmi kha Bawipa nih a hman cun arkhuang le la te zong kha ṭhanghnak an tlunpi ko. Bawipa nih a hman ahcun minung a si lai lo. Ka thlarau thawng in a si lai ti tu kha kan Bawipa si kan Pathian thangṭha ko seh. Dawtmi hna kum khat chung ISB a kalnak ah hin Bawipa nih a hman cun if the Lord uses thinghmuai hma pali tongh thiang lomi hauleng ah hlonh cangmi hmanh kha chanchuah tu ah Bawipa nih a hman ko hna. Dawtmi hna, cu Bawipa nih a hman khawh dingmi in kannih zong kan si ve hau lai cu. Cu nak ding ah cun ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Bawipa nih a hman khawh lomi zei bantuk? Bawipa ke hram ah a kun lomi, Bawipa hmai ah ai surrender lomi, Bawipa hmai ai surrender lomi, Bawipa he hawikomnak a la lengmang lomi, cu hna pawl cu Bawipa nih a ṭhawnnak le a glory, a kabod, the very heavy glory, aa lianngan taktakmi a sunparnak he a kalpi hna lai lo. Cu tikah cun zeidah a ra lai? Knowledge a chuak lai. Revelation chuak lai lo. Bawipa sin in thil thar an chuahpi lai lo. Knowledge bahu tuta an chuahpi lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a hman tikah cun khacer kha donkey kha a vun hman tikah cun donkey a holh thluahmah ko. Ziah ka Bawipa na ka ngeih ni nihin ni tiang nangmah nawl ngai loin ka um bal maw? Zei ruangah na ka tuk? Zei ruangah thah cu na ka zalh? A bawipa Balaam pup a vun chawng. Bawipa nih khacer hman kha a holhter ko. Hallelujah. Balaam ṭhanghnak ding ahcun khacer a hman kho ko. Kannih ṭhanghnak ding zong a duhmi paoh a hman khawh ve. ISBC ṭhanghnak ding zong ah kannih zong a kan hman khawh ve. Hallelujah. Hallelujah. Amah bel amah ke hram ah kun a hau lai ko. Amah ke hram ah surrender a hau lai. Balaam a min pum a vun au tikah Balaam taksa mi nih a hmuh khawh lomi kha Balaam donkey khacer nih cun a hmuh. Thihnak a ratpitu ding Pathian vancungmi nih a vainam zuh cia in a dirhnawhmi kha a hmuh cang. A bawipa thihpi ding kha khacer nih a duh lo caah a pah chih duh lo, a pah chih duh lo. Khacer Bawipa nih a holhter tikah cun Balaam a thlarau min a au. Bawipa nih a hman ahcun, Bawipa nih a hman ahcun ṭhanghnak a tlung ko lai. Luatnak a phan lai. Hallelujah. Bawipa nih hmanmi kan si le si lo a biapi lai. Bawipa nih hmanmi si ding ahcun Bawipa ke hram kun a hau lai i i surrender lengmang a hau lai. Bawipa nih a hman ahcun arkhuang te hmanh kha ṭhanghnak ah a hman ko. Peter mit autertu kha ar, ar a khuanmi te kha si ko. Ar a khuanmi te si. Sihmanhsehlaw khacer le arkhong pa kha Pathian fa an si lo. Pathian sermi an si. Thisen cawkmi an si lo. Cu nakin a sunglawi deuhmi minung hi huham ngei bik in Pathian nih a kan ser. James nih fiang tein a chim. Cu huham ngei bik in fiang tein a kan ser lawng man si loin a thisen fapa thisen cawk kan si. A sunparnak caah a kan hmannak ding caah. Cu pawl hna khacer le arkhong pahnak in a sunglawi deuhmi kan si lo maw? Kha hna hmanh kha a hman na si ahcun kannih zong sunglawi chinchin a kan hman khawh ve. Bawipa nih a hman ahcun amah bel Bawipa ke hram ah kan kun lai maw? Bawipa cu kan daw ve taktak lai maw? Bawipa na dawt i Bawipa ke hram na kut i I surrender all. All to Jesus I surrender na ti lengmang si ahcun Bawipa ke hram ah na kun lengmang si ahcun Bawipa nih na thilrit an chan lawng si loin nangmah hmang in thil pakhat khat a tuah kho ko. Hallelujah. Hallelujah. Amah belte Balaam bantukin hi kai cit lai ka kal lai. Kal tuah ko ning. Israel pawl hna cu cherhserh tuah ko hna ning tiin i thawh in na kal ve ka kal ve si ahcun mu dawtmi hna. Dawtmi hna, khacer nih Balaam a ke kha vampang ah a hnur chih bantukin Bawipa nih thil pakhat khat hmang in kan nun kha vampang ah a kan rial chih ve lai. Cu tik lawnglawng ah kan mit a au te lai. Rial chih kan si lan ah kan mit au cang ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Rial chih kan si lan kan mit au cang ko seh. Nebuchadnezzar siangpahrang pa Bawipa nih khuaruahhar in a hman a mi Israel pawl filtering tuahnak dingah a mi Israel pawl teaching ammunition cawnpiaknak dingah nun sersiamnak dingah a hman nain zeidah a cang? Daniel mang in Bawipa nih a chim lengmang na tein a duh lo i ai pawl hlawt ṭhan ciammam i kum sarih chung saram a cheu minung a cheu vandap nih a tlak i hram a ṭam i cuticun a um. Nebuchadnezzar siangpahrang pa kum sarih chung a vun um hnu ah, oh Bawipa, nangmah lawnglawng siangpahrang na si, mi pakhat kha siangpahrang ah na cawi khawh i mi pakhat kha na ṭhumh khawh, Bawipa. A thinlung vialte a vun bung i Bawipa a vun ti, nang cu Pathian vialte lakah Pathian a vun ti. I surrender tikah cun Nebuchadnezzar cungah ngaihthiamnak a ngei khotu kha kan Pathian si. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian nih a ngaihthiam lawng hmanh si loin vel a ngeih ṭhan. Hallelujah. Vel ngeih ṭhan cu zeidah a si ṭhan hoi? Phu lo tok lo pi in thluachuah cote pek. Cun a zaangfah ṭhan. A siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhutter ṭhan. Sihmanhsehlaw ruat ding pakhat. Ruat ding pakhat cu Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu kum sarih chung Pathian nih dan a tat i punishment a pek hlan ah khan rak i ṭhumh cia sehlaw hmual ngei deuh hmanh in Pathian nih a hman hnga. Sihmanhsehlaw ai ṭhumh lo caah kum sarih chung Pathian nih dan a tat manh ko. Dawtmi hna, Bawipa nih kan hmang seh ti hi duh cio a si. Aho paoh Pathian hmanrua si ding cun pei vawlei cungah cun pei nunnak cu a kan zuah rih fom cu, ISBC chungah cun pei a kan chiah rih fom cu. A rian ṭuan ding cio ah hin Kan nun hi kan zuah ti hlah sehlaw kan um ti hnga lo. Sihmanhsehlaw cu rian cu kan ṭuan khawh nakhnga amah nih a kan hman a hau ve. Amah nih hman kho dingmi in Bawipa ke hram ah kan tlun peng a hau lai. Kan i ṭhumh peng a hau lai. Kan i surrender peng a hau lai. Cucaah pakhatnak ah kan chiahmi kha pakhatnak ah chiah peng a hau lai. Zeidah pakhatnak kan chiah? Chiah dingmi set kha pakhatnak ah chiah peng a hau lai cu. Kan Bawipa hi pakhatnak si peng ko seh. Hallelujah. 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 Minung fimthiamnak in a si lai lo ve. Paul zoh hmanh u. Paul Pathian nih a hman ahcun saram hmanh cu a hman khawh taktak. I amah nih a sermi thisen a cawkmi minung zong a hman hna. Paul Bible Biakam Thar uk 13 a ṭialtu pa Paul minthang taktak Paul Bawipa nih a hman hlan ah Bawipa hmai ah ai surrender hlan ah cun amah i a thiamnak vialte kha ai ken. A cawnnak vialte ai ken. A dinfelnak vialte Farasin dinfelnak vialte ai ken. A tuah khawhnak vialte ai ken. Ai ken, ai ken i mah vialte kha yardsticks, criteria, tahfung ah ai man i khati khan a kal tikah Judaism chungah cun okay si ko. Judah phung biaknak ah cun okay a si ko. Sihmanhsehlaw ningthar rianṭuannak, New Testament ministry, Bawipa nih a ratpi i kan Bawipa Jesuh nih a thawkmi ministry ahcun a rak si kho ti lo. Cu tikah zeidah a cang? Ningthar chung New Testament ministry chungah khan kha Paul nih Judaism i rian a ṭuanmi in a ṭuan tikah a zeiti hmanh a kal ti kho lo i an i clash lengmang. Cu tikah a donghnak ahcun hi pawl hna hi Jesuh Khrih hi Messiah a si, a thi a tho ṭhan ti a zummi pawl, a zultu pawl hna hi a si kho hrimhrim lo. Hi hna pawl hna hi stop an hau. Stop an hau, block an hau a ti i a lam kip i a cawnnak vialte mang in block ai tim. A cawl deuh deuh, a rak pil deuh deuh. A dantatnak a har deuh deuh i a rak rit deuh deuh ve. A thiamnak a chuah deuh deuh, a nganh deuh deuh. A cawnnak a chuah deuh deuh, a kheng lo deuh deuh. A dinfelnak a hman deuh deuh, a rak sual deuh deuh. Cutikah Jesuh nih hi pa hi hi ti hin a kal lengmang ahcun a si kho ti lo. A tong in tong lawlaw ning. Ka ṭhawnnak in tong lawlaw ning. Zohhmanh u, Paul a tlaknak kha khoi kan a tlak. Rangdan cung in say the saddle of a horse, not just the back of a horse. Rangkeng cung menmen si lo. Rangkeng cung ah danh chapmi rangdan cung in a tla. Khoika dah a va tlak? Kan ke phau nih a lamh chihmi vawlei ah a va tla. Zei nih dah a tlakter? Kan Bawipa Jesuh sin a rami ceunak ṭhawnnak nih. Hallelujah. Hallelujah. Cu ceunak ṭhawnnak nih a kah hnu, cu ceunak ṭhawnnak nih a thluk hnu, a mit khua a hmu ti lo hnu ah, elo kei ka si ti lo. Saul, Saul, Saul tiah a vun auhmi a vun theih tikah, elo ahodah na si Bawipa? A vun ti. Na serhsat lengmangmi Jesuh ka si. Ni ni thok cun zeidah na tuah lai timi an chimtu ding ka chiah cia cang. Na lut lai Damascus ah. A lut cu ni thok cun a minung sinak vialte, a, din, a, a rak dinfelnak vialte Jesuh Khrih ceunak nih a thlak piak dih vawlei ah a tang cem ah a thlak piak dih hnu cun Paul cu Jesuh nih a vun hman ve cang. Hallelujah. Hallelujah. Dawtmi kan minung sinak a um chung paohpaoh cu Bawipa nih a kan hmang kho lo. Minung lei cawlcang chung paohpaoh Bawipa a cawl kho lo tinak si cu. Paul a minung sung a cawl deuhdeuh Jesuh a hrem deuhdeuh. ISBC chungtel vialte hna, online a ngaimi vialte hna, dawtmi hna, kan minung sinah kan cawl deuhdeuh Bawipa kan hrem sual deuhdeuh kho dakaw. Paul zong a rak si ve ko. Pathian mi man si duh tuk ah minung le in cawl cawl thluahmah khawh a si. Bawipa na duhnak zeidah a si ti hngak lo in. Paul cu a vun tong. A kan tongtu mi hi, a kan tongtu dingmi hi minung si loin Bawipa Jesuh i ceunak ṭhawnnak si ko seh. Hallelujah. Cu ceunak ṭhawnnak nih a tonghmi paohpaoh hna cu transform an si. Ser tharmi an si. An minung hlun vialte a tla dih. Hallelujah. Minung hlun vialte a tla dih. Khrih chungah ser tharmi chuak lak in a thlen hna. Paul zong a thleng i a thlen hnuah Paul cu thih nun in rian a ṭuan i thih ngamh tiang in rian a ṭuan i Nifatin te ka thi dengmang a timi thawngṭha biatak ruangah a si cang. A donghnak ahcun Rom khualipi thonginn chung tiang hmanh in Bawipa i hawikomhnak an ngei i Rom cozah siangpahrang bawipa hna zong ṭih loin tette a khan thluahmahnak kha a si. Zeicaah Bawipa Jesuh nih a man hlan ah Jesuh nih a rak tawn hmasa. Jesuh nih a ṭhawnnak a hrawmh hmasa. Jesuh nih a ceunak a pek hmasa. Jesuh nih a nun a hrawmh hmasa i a nun vialte a thlen dih hnu ah aw cu nu cun Paul cu ai fiang i aw keimah ka si lo atu ka nunmi hi Paul ka si lo ka chung i a nungmi Khrih a si cang a ti. Hallelujah. ISBC chungtel dihlak kan dihlak te atu ka nun hi keimah ka si ti lo ka chung nungmi Khrih in ka nung ti ve hna usih. Hallelujah. Cu kan chung nungmi Khrih thlarau cu vawlei mi hna cung i a ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh. Hallelujah. Kuat khat zawn a ngan pali a hme pali. Cucaah cun ko nal prophet na nan tei cang hna ti cu minung nih kan tei hna lo kan chung nungmi Khrih thlarau thawng in kan tei hna. Cucu Khrih thlarau ṭhawnnak cu dakaw a si. Cucun Paul nih zei a ti? A ka ṭhawntertu Khrih thawng in thil zei paoh ka tuah kho. Sualnak a si lo. Sualnak a si lo. Dawtmi hna ISBC a bik in hruaitu thimmi vialte hna a ka ṭhawntertu Khrih thawng in Bawipa sunparnak a rian ka ṭuan kho ti hna usih. Keimah thazaang in a ka ṭhawntertu Khrih thawng in Paul zong nih a rak ti. A ti khawhnak vialte a hram khoika ah a sinak vialte a dih umlak Bawipa nih a thlak piak dih hnu ah Bawipa nih a hman ahcun Bawipa mi hman pawl hna cu Bawipa nih an nun a tongh hna i an sinak vialte a ṭhumh a ṭhumh piak dihmi pawl hna kha an si zungzal. Cu dingah cun dawtmi kan nun hi nifatin na Bawipa ke hram ah bungh lengmang ko hna usih. Amah hi daw bik cem ko hna usih. Hallelujah. Ei dawtmi hna Bawipa nih rem ti ahcun the first fruit kong ka chim te lai. You are the first fruit of God. Nangmah zong kha Pathian thlaithar na si. Zumtu vialte Khrih thlarau a ngeimi vialte Pathian Pathian thlaithar na si. Cucaah thawhlawm ka lawm ah a za ko. Cheuhra cheukhat zel in ka rak kuat zong ah a za ko ti lai ci. Nangmah bakbak Bawipa ke ram na phanh hau. Hallelujah. Nangmah bakbak Bawipa ke ram na phanh lo ahcun a tlamtling lo dakaw. Cucaah nangmah bakbak kha pakhat ah Bawipa nih a duh. Substitute a duh lo. Na thawhlawm na pekmi, cheuhra cheukhat na pekmi, ka dangdang ah sitfei na va tuhmi in substitute tuah lai ci. Nangmah bak kha number one ah Bawipa nih an duh i an herhmi cu na si. Hallelujah. La naute ai cit bantukin cit a duhmi cu nangmah bak kha na si. La naute ai cit khawhnak amah sinah an ratpi. A ṭemṭawnnak hri vialte an phawih piak. A cungah keng puan, puan an danh i Jesuh nih ai cit ko. Nawl ngai tein ai cit. Bawipa nih hman khawh lomi a ngei hna lo. Amah ke hram ah a phanmi paohpaoh, amah ke hram ah a bukmi i a ṭhumhmi paohpaoh cu Bawipa nih a hman ko hna. La naute hmanh a hmang kho si lo maw? Ziah nang le mah le keimah Khrih thisen in cawkmi a kan hmang lai lo maw? A kan hmang ve lai. An hman lai i na thiamnak, na skill vialte zong kha amah sunparnak ca an hmanter ṭhan te lai cu. Hallelujah. Number one ah kan skill kan thiamnak si loin Bawipa a si lai. Kha tikah Bawipa nih kha vialte zong a kan hmanter ṭhan lai. Hallelujah. Cucaah Bawipa, eh fimthiamnak na ka pekmi zong nangmah sunparnak caah, nunnak na ka pekmi zong nangmah sunparnak caah kan nunnak dih um lang kan dawt ko. Nangmah bak hi fek tein kan dawt. Nangmah lawnglawng kan dawt ko ve Bawipa ti hna usih law kei cu vawleicung ka nun chung nangmah sunparnak caah ka nung lai. Kei ka nun chung cu nangmah ca ka nun zong Khrih ka thih zongah Khrih a ti ngammi si ve cang hna usih. Hallelujah. Cucun kan ti khawhnak cu amah nih nun a kan pek hmasa caah a si. A nunnak a kan pek, a thisen a thlet, a tak vialte a khek khoi dih. Cu ahcun thinlung taksa thlarau damnak um i ṭhawnnak zong a um chih i amah hi kan i pehtlaihnak fehternak ṭhawnnak zong a um. Cucaah cun keimah philh lonak a rak hmang u. Keimah philh lonak a rak hmang u. Keimah hngalh ṭhannak caah rak hmang u. Hman sawsawh dingah rak hmang hlah u tinak dawkaw si cu. Cucaah kan Bawipa hngalh ṭhannak dingah kan hman lai. Aw, na nun na ka pek. Atu hi kan hman ve lai, kei nih kan pek ve cang lai. Tinak tette khannak siseh. Cu hman ding zongah a thi le sam hman dingah kan thinlung timhtuah hna u sih law. Hla le keyboardist nih bulletin in langhtermi hna hruai in thinlung timhtuahnak kan ngeih lio ah bawmtu Khrihfa upa kha timhtuah ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tahnak kha a huah caah keimah ka luat dawtnak kha holh in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah holh in ka chim kho lo. Keimah kian le or ah Ngaichia sifahnak kha a huah. Luchin an chin luchin ka a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah holh in ka chim kho lo. Sui kan hman hnga dingmi hruhnak puan Khrihfa upa hna nih an vun on lai. Cathiang ka rel lai. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. Ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. Thla kan cam lai. Nunnak kan ngeih ṭhan khawh nakhnga na chungah kan nung i kan chungah na nun khawh nakhnga na thi le na sa a kan petu kan Bawipa na min thangṭha seh. Na kan cah bantuk tein atu na thi le na sa kan hman cang lai. A thar tein hngalhter na kan duhmi, theihter na kan duhmi, coter na kan duhmi kha tling khirkhiat in kan coter ko. Kan hman hnga dingmi communion element siseh, kan nunnak a thar tein nangmah kut ah kan in chanh ṭhan. Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Changlei mi sungah phawt lio ah khan Khrihfa hlapu bulletin chung i langhter cangmi zanhnih panga le zanhnih paruk kha kan sa thluahmah hna lai. Nunnak raw ka pe tuah maw ka Bawipa, rili pawng ah rawl na pe na bang khan ka nunnak nih an duh maw nunnak bia nangmah lawng zungzal nunnak rawl na si. Kei sinah na biatak ka. Asinain a tingco lomi kan um ah siseh, a thlet sualmi kan um ah siseh, kan awt lei bante kan thlir lai i ṭuanvo ngeitu nih an rak in phawt ṭhan hna lai. Kan kut sung i a phan cangmi misurhang le chang kha ready tein kan chiah lai. Kan thinlung tein mah le pumpak tein thlacam amnak kan ngei hna lai. Kan Bawipa Jesuh cu an ruai zan ah khan chang kha a lak i Pathian sinah lawmhbia a chim hnu ah a beuh i hihi nan ca i ka pekmi ka takpum cu a si. Keimah philhlonak ah rak hmang u tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha a lak i hi hrai hi mi tampi caah ka thletmi ka thi le Pathian biakamnak thar fehternak caah ka thi cu a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak caah rak ding u tiah a ti hna. Hmunkhat te ah kan Bawipa hngalh ṭhannak caah le a rat ṭhan lainak ngan ngai in kan hngak ko tiah tette khannak caah hmunkhat te ah Bawipa thi le sa hmang ṭi hna u sih. Aw thang in lawmbia chim in thlacam duhmi vialte aw thang in Pathian sinah lawmbia chim khawh a si. Keimah thlacamnak ah donghnak kan i hrawm te hna lai. Kan damnak ding caah a taksa khekkhui in a nunnak a kan petu kan Bawipa nih min thang ṭha seh. An in tuknak vual in damnak na kan pek cang caah min thang ṭha seh. Taksa dam lomi vialte cungah cu damnak cu Jesuh min ka phuan. Kan sual thiannak ding caah Pathian he ngaithiamnak kan hmuhnak hnga ding caah a sung tukmi price fix khawh lomi na thisen na thlet i na kan tlanh i na thisen na kan ṭawl ṭhan caah na min thang ṭha ko seh. Cu thisen in ṭawl cangmi na kan siter i na thisen le na nunnak in na kan khamh i nunnak thar na kan pek i hmunhma thar Pathian lungthin chungah a thar te na kan serpiak ṭhan cang caah na min thang ṭha ko seh. Cu na thisen chung le na nunnak i a ummi ṭhawnnak vialte cu thazang dermi vialte sinah atu suimilam ṭem caan ah Jesuh min in phan ko seh. Na nun na peknak in Pathian remnak kan hmuh i lunglawmh hnangam daihnak kan hmuhmi vialte kha lungretheimi khuaruah vansangmi vialte sinah Jesuh min in phan ṭhan dih ko seh. Kan caah na tuahmi cungah hin lawmhbia kan chim i na kan cah bantuk tein Bawipa na thi le na sa kan hman cang. Hi kan hmannak in Bawipa na tette ṭha kan si chin khawh nakhnga Thiang Thlarau ṭhawnnak he kan hruai chin law, Thiang Thlarau ṭhawnnak he kan hrawmh chin law, Thiang Thlarau kan thlarau min auter chin law, Thiang Thlarau kan ṭhawnter chin ko. Kan Bawipa tette ṭha kan nun chung kan si chin khawh nakhnga kan hruai chin thluahmah ko. Kan i lawm. Nangmah sunparnak ca lawnglawng si dih ko hna seh. Lawmnak he Khrih Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Siseh kan lak ah aa tel kho lomi hna caah mah le lungthin thleh ning in Pathian nih thluachuah a kan pek ciami chung in Pathian sinah kan chaw kan rak putnak a si lai i Khrihfa upa hna nih chaw an rak kholh lai i chaw kholh lio ah khan Khrihfa hlabu ka langhter cangmi 207 kan sa te hna lai. Nang ca keimah ka thi, ka thi nang ca ka thle. Nangmah kha kan tlan i nun ṭannak kha ka pe. Nangmah caah ka lu ka law, kei ca zeidah na lawh? Nangmah caah ka lu ka law, kei ca zeidah. kan pu. Vancung ka umnak i khamnak dawtnak kan pu. Tlanhnak a man lo i ka dawt sualtlanak he nangmah ca laksawng ṭha ka put zeidah kei dah na put nangmah ca laksawng ṭha ka put kei ca zeidah na put. Thla kan cam lai. Luangliam in thluachuah a kan petu kan Pathian na min thangṭha ko seh. Atu caan zongah thluachuah na kan pek ciami chung in mah le lungthin thlehbauh ning tein na ke hram ah hi chawva kan rak put cang. Na cohlan in na thianter i na sunparnak ca na hman lai ca na min thangṭha seh. Pechantu nunnak zong na van thluachuah na bungh hnawh hna lai ca na min sunglawi ko seh. Hi chaw le va le kan nunnak na kut ap in thihnak tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Khrihfa upa hna nih cabawi puanrang an vun khuh ṭhan cang lai. Kan dihlak dih an thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Ka pa nihin na ke hram kan kunnak ah hram dongh tiang na kan umpi i kan nun kha a lam kip in na cawm caah na min thangṭhat in um ko seh. Nihin Pathian nung kha thlarau le biatak in a bia i a thangṭhattu fanu fapa nan dihlak cungah a fek i zungzal hmunmi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Pathian zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau Pathian hawikomhnak cu dong cat loin um camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih suan ve hna seh, Jesuh nih in ṭinpi hna seh, in veng ko hna seh. Amen. Amen.